tiag tiag, ntxim qab tiag tiag li os. Lawv ntxawm lawv ob leeg haus qab tiag tiag yog. Dej los puag pem qhov zeb los txias tshaj plaws. Yuav nqa lub raj no mus cug dej lawm. Dej mas niam loj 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 kawg li os. Ces dej los puag pem toj siab puam xa nas los. Niag caj dej twb tsis tshua loj ces twb yuav puv a. Hnub no wb tuaj hlais nplej. Wb ob viv ncaus thaj teb nplej ntau kawg puag tom ntug tod, hnub no hlais ib hnub tsis tas. Cav txhawj thiab lawv neeg tub nkeeg mas tshav ntuj kub kub ces tsis tas thiab hlais tag tseev laj ntaus tas, tau rau hauv phawv thiab yuav tau ntim ib lub phawv. Yuav muab coj mus ziab xwb na tsis kib li na. Hnyav kawg, hnyav kawg yom. Ua tsis tau, nqa tsis tau li na. Wow, zoo nkauj tshaj plaws. Hnub no ob tug me nyab no tuaj hlais nplej os, nkawd daim nplej nto tas siab xyov thaum twg mam tas li os. Lov tas twb hlais tsis tau, twb tsis hlais tas. Es ua cas neb ho hlais lig luaj ho lov? Khoom. Hlais rau ntawm no mam li muab. Mam li muab tau. Neb kag ntxim hlais tsawg hnub thiab tas? Rau qhov ib daig diam. Cwj kawg muaj hnab kawg. Yuav ua cas no? Ntau npaum no lawm. Yuav ua cas hlais thiaj tas os. Tuaj hlais ib hnub li, nyuam qhuav los txog no xwb. Hlais tsis qig kiag yom? Hlais tsis qig kiag. Kav liam li ntawd, li ntawd peb thiaj tau noj nplej tshiab ob tug nyab. Peb twb npaj noj neb cov mov nplej tshiab vas thib 10 lub 10 hli no. Nplej lov tas. Cov no hlais cia ua nim no nplej laus ho cov uas yuav noj mov nplej tshiab twb muab hlais tas. Twb muab hlais tas ua mov nplej tshiab. Twb npaj lawm los? Cov no yog yuav muab hlais ntaus cia. Ua noob thiab ua nplej laus xwb tso hauv txhab xwb. Yuav tau ib phawv thiab os. Tau ib phawv. Tau ib phawv. Ib phawv ntshe ib phawv luaj no. Kav liam, noj phawv, noj mov hauv phawv li thaum ub yom. Noj mov hauv phawv. Nim no tsis muaj txhab. Tsis muaj txhab. Ho tam sim no peb noj mov hauv hnab ziv pawg. Tsis muaj chaw ua zam ces wb tseem tuaj ua zam hlais nplej thiab. Ua zam hlais nplej, hnub no tuaj ua si nrog nplej lawm. Ua tsaug koj. Zoo kawg. Thaij wb duab na. Tsis ua cas, tsuav neb nquag ntag. Nplej zoo nkauj kawg. Ci ncw. Ub, ciav dej los thiab mas zoo tiag tiag. Ciav dej los puag pem roob los. Tus ciav dej no yog xyoob thiab. Txhais hau. Nqhis dej, tuaj haus dej pem teeb maiv roob kub twm los? Os, pom qab. Os, pem teeb maiv los. Puas txias? Puas txias na? Sim haus puas qab? Yog qab thiab txias zias thiab los? Es cas tseem tuam los ncaj cov paj luaj thiab. Lawv ywg lawm los yom. Tshaj plaws li me hlub. Peb mas, haib tag siab os. Puas txias ib yam pem teb maiv? Twb yog teb maiv ces txias ib yam. Ntws puag pem hauv tsua los. Ntses leev os. Haib dua. Tuaj haib. Haib dua.